Sajeroning nincapang rasa bakti umat Hindu majeng Ida Sang Hyang Widi Wasa, makatah parikrama prasida kamargiang, pamekasnyane olih umat Hindu ring Bali. Sinalih tunggilnyane antuk parikrama upacara karya ngeteg linggih padudusan agung, mupuk padagingan tawur balik sumpah sakadi sane kamargiang olih krama ring Pura Dak Kahyangan Puncak Ampelan, Dalem Semeru, Belayu, Tabanan. Puncak karya ring Pura Dak Kahyangan Pucak Ampelan, Dalem Semeru, Belayu, Tabanan, daweg Buda Wage Merakih, tanggal 13 November 2024, rumasuk upacara karya sane wau kapertama kamargiang antuk konsep karya ngeteg linggih padudusan agung, mupuk padagingan tawur balik sumpah. Daweg selae warsa sane sampun lintang, ring Pura Inucap sampun naen kamargiang karya padudusan alit miwah pamlaspasan. Edan upacara sampun kamargiang ngawit saking mendak tirta Ida Betara, kalanturang antuk upacara mlaspas, ngratep miwah nglinggihang Ida Betara. Kamargiang taler upacara masucian Ida Betara Kabeji Luhur Pura Tanah Lot antuk mamargi sadoh 34 kilometer. Prajuru Pura I Putu Eka Putra Nur Cahyadi nguningayang, karya puniki pinaka niasa nincapang srada bakti umat ring Desa Adat Belayu, sane akehnyane wenten 350 KK. Dalam iring-iringan acara ka segara, kabejian Ida, tentunya niki adalah merupakan sebuah proses keyakinan bakti dari krama sami, baik panjak Ida Betara riki ring Pucak Ampelan Semeru, kurang lebih terdiri dari 350 KK, baik krama Banjar Mudiwang lan krama Tutusan, dan pamaksan pasikian, wenten ring pasikian, wenten ring Banjar Kum Tegalinggah, ring Banjar Kum Anyar, ring Banjar Batannyuh, Banjar Pekandelan, lan Banjar Gunung Siku, lan sajebag Selat Belayu. Nah, rika dadi astungkara mamargi antar, nah, akhirnya pada hari niki ngalangin wenten ring titiang, wenten ring Praju Pura, ngrauhin wenten ring napi, ring Ida Anak Lingsir, kapuput, kemudian angga wenten ring Siwa Desa, angga Griya Gede Belayu, majeng Puri Gede Belayu, dan ngrauhin wenten ring Ida Betara, Ida Dewa Dalem Klungkung lan Ida Cokor Nglurah Tabanan, jadi katur untuk wenten ring mendem pedagingan linggih panguger lan linggih-linggih Ida Betara riki ring Pura Pucak Ampelan Dalem Semeru. Lan pacang nglantur rahina mangkin antuk wenten ring panyucian Ida Kabeji, lan wenten ring dududonan karya, katur piodalan, padudusan ageng, lan wenten pamargi mapeselang. Eka Putra Nur Cahyadi ngawewehin malarapan antuk karya sane kamargiang, dane ngaptiang rasa bakti miwah rasa pasemetonan manyama braya prasida ajeg kakukuhang olih krama pamekasnyane ring Desa Adat Belayu. Jadi konsep, tentunya dalam konsep karya yang kami syukuri dan kami tetap harapkan akan terjaga, adanya rasa bakti, ikhlas, dan rasa gotong royong yang tetap terjaga dan sudah terbangun dari masyarakat kami, bahwa selain ini adalah merupakan bakti terhadap kita, terhadap Ida Betara, Tuhan Yang Maha Esa, tentunya dalam konsep hubungan kita sesama manusia, menjaga daripada alam, tentunya dalam hal ini dengan segala konsep upakara terbangun, bahwa kami pastikan apa yang terbangun dalam proses upakara ini betul-betul kita menjaga apa yang sudah tatanan, yang sudah ada. Jadi rasa gotong royong masyarakat kami sangat luar biasa sekali. Baik dari secara materi dan khususnya secara moral itu tidak bisa kita hitung. Yang sudah ini dimulai dari kurang lebih dari 1 tahun. Dane ngangken, yening karya inucap prasida mamargi antar labda karya sangkaning pasuecan Ida Sang Hyang Widi Wasa. Karya ngenteg linggih padudusan agung mupuk pedagingan tawur balik sumpah ring Pura Pucak Ampelan Dalem Semeru manados titik sejarah majeng krama Desa Adat Belayu. Kami yakin ini adalah merupakan restu. yakin Ida, mudah-mudahan restu Ida sesuunan, mugi-mugi dengan swadana bakti yadnya ageng sane margi niki, selain ini adalah merupakan titik di pada sejarah kami sebagai pengempon Ida Betara riki ring Pucak Ampelan Dalem Semeru, ring wayangan Ida Sang Hyang Pasupati, wenten ring pinggan Ida dan ring lingsir, namun pica kerahayuan kerahajengan ring sejepak masyarakat ring krama dan tentunya sungkara, nah nika sungkara nikalah yang menurut kami rasa bangga dengan kami mempunyai krama yang punya mental yang kuat, gigih, ikhlas, lascarya. Mudah-mudahan niki akan nemu kawéntenan Ida dan krama masyarakat yang tangguh ke depan, yang menghadapi kawéntenan ring tanggung jawab swadharmanya masing-masing. Jadi menjadi manusia Bali yang seutuhnya, yang ulet, itulah harapan kami, dan memang tangguh dan dalam bakti terhadap alam dan juga sesama dan juga Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Nika. Pinaka runtutan pamargin karya ring Pura Pucak Ampelan Dalem Semeru Blayu Tabanan, taler kamargiang edan upacara nyenuk daweg tanggal 14 November 2024, miwah kalanturang antuk upacara nyegara gunung daweg tanggal 16 November 2024. Andika, Bali TV.